Lóòótọ́ ni pé ẹni tó bá lógun tí ò lóògùn gbọ́dọ̀ lè fòógùn jagun kó ba lè dológun láyé. Àmọ́ ogun ò lè ga títí kó kọjá fíofío. Wàhálà ò lè pọ̀ títí kó kọjá rẹpẹtẹ. Àníyàn ò lè le títí kó kọjá kókókó. Èmi ló ń là kọjá tó ń gborun lójú rẹ̀. Èmi ló ń dojúkọ tó ń fòòró ẹ̀mí rẹ̀. Èmi ló ń dojúkọ tí ò fún ọ nísinmi. Wo bígi bá dá ẹyẹ ò lè kú, ẹyẹ ń fò ni. Ẹyẹ tó bà lórí ẹ̀ka igi gbígbẹ, ó mọ̀ pé igi gbígbẹ ò lè gbé òun dúró títí. Àmọ́ ìgbàgbọ́ rẹ̀ kò sí nínú ẹ̀ka igi gbígbẹ tó bà lé. Ìgbàgbọ́ rẹ̀ ń bẹ lórí ìyẹ́ apá rẹ̀ ni pé bí ẹ̀ka igi gbígbẹ bá dá, ìyẹ́ wọn ó gbé òun fò. Nítorí náà, má ṣe gbàgbọ́ nínú àníyàn rẹ̀. Jẹ́ kí ìyẹ́ ìgbàgbọ́ rẹ nínú Elédùà kó gbé ọ fò. Bí ẹṣin bá dání, kódà kó dání lápá, níṣe là ń tún gùn. Nítorí pé ilé ọba tó bá jó, ẹwà ní ń bùkún. Fún àníyàn rẹ ní ìsinmi, kí ọkàn rẹ lè mọ ìsinmi. Mo fẹ́ ọ ní ọ̀sẹ̀ rere.